Televidentenan, felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Danki pa risibi nos den boso kas i un plaser di tin bosnan a traves di e pantaya seka nos den nos programa un biaha mas. Nos ta awe pa kombersá riba un tema ku ta di un utilidat masha grandi, di un nesesidat, ta kasi un programa obligatorio den e tempunan aki. Poko dia pasá m'a tende òf m'a lesa algu ku tabata bisa tal kos ta bayendo fo'i man paso no tin kontrol. Pero si nos tin un lei ku ta bisa ku bo no tin mag di hasi tal i tal i tal kos, e kontrol mester ta solamente un kontrol supervisorio paso nos ta supos di hasi e kosnan manera lei ta preskribí. Anto imaginá bo si, por ehèmpel, den tránsito nos tin ku awor pone un polis den kada skina pa wak ken ta kore bon, ken no ta kore bon. Nos tin ku sòru pa nos kondusí, pa nos kore outo di un manera responsabel. Esei ta loke ta un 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 regla pa tur kos den bida, bo ta aktua responsabel. Den e momentonan aktual ya nos a kuminsá poko dia pasá sinti un tiki preokupashon pasobra e wer a kuminsá mustra ku e temporada di horkan a yega. Ta tin un alerta, ta tin un kon ta bisa un kantidat di komunikadonan di meteo i hopi hende dunando su punto di bista atraves di retnan sosial i atrobe e koremento di kabei gai. Dikon nos sa ku ya pa mitar di aña nos tin ku ta prepará pa loke ta trata e temporada di horkan. Sinembargo, si nos no ta haña un un push, un komunikado, un un kore kore, un awasero, un ko, nos no ta habri wowo. Kos ku mester ta normal ora ku e temporada aki yega. Sinembargo, nos tin serka nos awe un persona ku tur aña den e tempunan aki ta bini serka nos i diferente otro biaha tambe. Pero e ta un responsabilidad pa nos tur di actua di un manera preventivo, di resguarda nos famia y nos bienes nan di cualkier circunstancia di emergencia. Señor Albert Martis ta nos doctor, semper tur aña mi ta bisa, Doctor Albert Martis ta director di e departamento di meteorologia. I e ta seka nos pa nos kombersá di e temporada di horkan. Señor Martis, un bon biní. Danki pa ta ei huntu ku nos atrobe. Plaser. Sí, un bon tardi, señor Gruber, i tambe na tur bo oyentenan i radio, komo ta bisa, radio skucha, pasobra awendia tur kos ta riba tur kos, sí, sí, sí. Telefòn skucha, tablet skucha. I televidentenan, sí, sí, tur hende ku ta sí, sí, sí. E parti ku bo ta trese aki sumamente importante i semper nan ta skucha bo programa. Masha masha danki señor Martis y danki pa su tempo tambe. Señor Martis, nos ta papiando di temporada di orkan. Oficialmente ki dia temporada ta cuminsa? Oficialmente a wordo anota, a wordo describi den diferente añanan cu nos ta cuminsa papia di temporada di orkan dia prome di juni. Juni, no? Si, antes ta keda te cu 30 di november. Esey ta e temporada di orkan. Kiko ta e meta di papia di un temporada di orkan? Ta manera bo bisa korektamente, nos tur sa ku e di dos mitar di aña dor ku nos ta biba den Karibe, nos tin e fenomeno di meteorologia ku ta orkan ku por bira un menasa pa nos i p'esei nos mester prepará p'e. Anto esei ta e pakiko a bini na e nòmber di un temporada di orkan pa nos tur hende por kuminsá prepará, no solamente e servisio meteorológikonan, pero tambe pueblo general. Anto esei ta e parti pakiko nos tin e temporada di orkan. Ora ku nos a papia di preparashon, ami ta haña ku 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 nos tur mester ta prepará tur dia, pasobra un kos por sosodé onverwagt. Pero di kualke kos, nos no ta papiando nesesariamente di orkan. Pero nos no ta tene kuenta ku un situashon di emergensia por surgi. Laga mi pone un ehèmpel, awendia mi no sa kiko a pasa ku tur tur siman, tur luna tin un kas na kandela. Nos mester ta prepará. Korekto. Nos tin, nos mester siña nos yunan kinan tin ku hasi. Mi ta kòrda un biaha estando mi yunan chikitu, m'a sinti un, bo sa tin biaha bo ta sinti un kos ku bo tin ku lanta. M'a lanta fui soño, m'a lugá, bibando na Venezuela hopi mi yunan e klima no tabata rekerí airco, pero hopi biaha temporada di mas kalor, nan a pone un fèn. Awel, e fan a sende na kandela. Awo, si mi yunan no tabata prepará, ami si mi yu, e loke mi a tende ta mi yu ku a kuminsá lanta bin serka mi pa lanta mi fo'i soño. Pero si mi yunan no tabata prepará, mi di, Mi Dios, si e mucha aki lo a haña den su kabes di kue un hember ku awa tir'é riba e fan, kisas koriente lo a dal e muri un ko paso anto nos mester no ku nos ta bai duna un training extenso pero sikiera duna nos famia kiko nan tin ku hasi sea ku nos no ta ei of sea ku nos ta ku nos ta na soño y un dje kos asi un dje kos importante ta un plan di akshon na kas si un kos sosode. Señor Martis, prome di yuni awo mi ke hasi un pregunta si akaso e kalor ku nos ta sintiendo e dianan aki ta un tiki di mas e tin di aber ku ku e temporada di horkan? Si, ta hasi kalor abnormal awor aki. Ta debí ku e Laman Karibe ta mas kalor ku normal ya kaba e momentu aki. Nos ta papia di alrededor di 27 a 28 grado. Ante esei normalmente ta te den ougùstùs bo ta haña e temperaturanan aki di e Laman Karibe. Anto ya kaba e tei. Pues ta indikando ku pa ora nos yega e momentunan di luna di ougùstùs, mas kalor so e lo bai bira. Anto p'esei tambe no solamente aña aki nos ke pone nos enfoke riba e parti di inundashon ku ta wòrdu kousá di dor di awaseru fuerte ku por ta ku orkan òf pafó di un orkan manera nos ta tin algun siman pasá na Banda Bou, nos enfoke ta pa e awaseru fuertenan aki ku por kousa sierto inkomunidat pero tambe inundashon na sierto partinan, pero tambe nos ta mira ku e kalor aki ta bai bira un kalor ekstremo durante e lunanan di ougùstùs i sèptèmber. Meskos ku aña pasá, pero por ta e por pone un bira un tiki mas kalor ku nan mes. Ta p'esei ta importante pa, manera bo a bisa korektamente, nos mester sa di e peligernan ku ta rondoná nos. Por ehèmpel, den wikènt tabata tin un temblor. Korekto. Nos mester ta na altura kiko ta e akshonnan mas prinsipal ku nos mester tuma ora di un temblor. E nos a pasa frekuente na Kòrsou, ta kasi kada sinku òf ocho aña ta sosodé, pero bo mester tine den bo mente, bo mester ta konsiente ku esaki tambe por ta un posibilidat i bo mester tin sierto akshonnan ya bon delineá kiu mester hasi den kasonan. P'esei ta importante pa kada temporada di orkan atrobe nos kuminsá papia di kiko lo ta e impaktonan riba nos komunidat, riba e kasnan ku bo ta biba den, anto ki abo mes por kuminsá hasi di antemano. P'esei ta e parti atrobe pa nos bolbe papia over di dje pa asina kada persona ku nos por logra ku e kuminsá papia riba dje, pero tambe manera bo bisa korektamente tin un plan. Papia e plan aki na kas, esei ta importante pa nos. Ya, ya, ya. Señor Martis, e temblor ei, e, e, e ta algo ku nos por, nos por di, di kombin. E, e, nunka e temblor no ta avisá, kontrali na un orkan, por ehèmpel, ke men nos no por prepará pasobra nos no sa ki dia, o prepará, manera señor Martis a bisa, pa nos tin un plan, pa nos famia sa kiko nan mester hasi ora ku tin un temblor, outomátikamente. Ken, ken, ken ta, ken nos tin ku hasi? Paso, ora ku e kos susedé, no tin tempu pa nada. No. Awo, tin algun, algun motivo, tin algun, a base di informenan ku, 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 paso tur kos nos, nos ta meteo so nos tin, nos tin sismologia No. na Kòrsou. Pero den e kaso, por ehèmpel, una bes ku e, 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 e temblor a pasa, Kiko reportenan a bisa ta? Loke ta importante pa bisa, en berdad Servicio Meteorologico no tin e departamento di sismologia, pero nos ta haci uso e ora ey di nos bisiña, cu ta Venezuela, caminda nos ta traha hopi hunto cu nan y e instituto cu ta na Venezuela yama Funvisis. Hunto cu nan nos a desaroya diferente programa, por ehempel nan mes a yega bin Corsou y pa asina nos por a papia over di En bèrdat, si tin un temblor na Kòrsou, kiko ta e kosnan ku Funvisis por asistí nos pa duna informashon? Anto asina tambe ora nos ta traha algun pamfleta, nos ta traha un sistema di kódigo ku ta relashoná ku e parti di sismológiko, pero pa bini bèk e ora dikon? Ta pasobra zùit di nos. Ku di alrededor di 80 kilometer, depende unda bo wak e, einan tin e faya di San Sebastian. Ta pasa. Pasobra Kòrsou ta riba e plachi tektóniko na parti zùit di dje. Anto Venezuela ta riba e parti nort di esun di Sur Amerika. E dos plachinan ei, anto p'esei e faya ku ta wòrdu yamá einan, Venezuela nombr'é ora kon San Sebastian. Anto den un faya semper bo tin hopi mas movishon ku por okshoná temblor. I tin hopi temblor ta pasa tur dia, pero nan ta asina chikitu ku nos no ta registrá nan komo humano. Pero si e mashinnan si ku tin un komo bisa un presishon muchu mas mihó, nan si ta mir'é. Anto esei ta kosnan ku ta pasa, pero esei atrobe ta un peliger ku nos no mester lubid'é. E por sosodé, p'esei nos mester ta konsiente. Meskos ku nos ta konsiente ku bo kas por pega na kandela, kiko bo mester hasi e momentunan ei, esei tambe bo mester ta konsiente di esaki. Korekto, korekto. Biniendo bèk riba e parti di horkan, señor Martis, a mi sa ku kisas hopi biaha señor Martis i su tim ta bai na diferente programa, diferente entrevista i hopi biaha e pregunta aki ta surgi, pero mi ta sinti tambe ku ta un kisa un nesesidat paso kada bia nos muchanan ta bira mas grandi, tin hende mas ku ta bin a tende un entrevista asina aki ku no sa kon bin un orkan, dikon di ki ta forma un orkan, dikon un orkan ta sosodé. Ok, un orkan forma ta loke mester tin ta e parti di un temperatura mas haltu ku 27 grado di laman. Esei nos tin e kaba for dje awor aki. Ademas bo mester tin nos ta yama un disturbio atmosfériko. E disturbio atmosfériko nos ta yama nan tin ora ola tropikal òf tin ora disturbio den un nivel medio di atmósfera. Eseinan ta forma nubianan. E nubianan aki ora nan bira bin riba laman kalor e ora ei bo ta kuminsá haña ku bo tin muchu mas humedat, anto e nubianan aki ta kuminsá drai rònt di otro. Anto esei ta inisio e ora ei di un sistema tropikal. Nos ta yam'é den promé fase nos ta yam'é un depreshon tropikal. Anto ora e kuminsá haña mas forma e ta bira, e ta haña nòmber, pero e ta bira tambe un tormenta tropikal. Anto esei ta kaminda e ora e bientunan ta kuminsá bira muchu mas fuerte. Anto ora e bientunan sigui subi dor ku e ta riba laman kalor, e ora ei e ta bira un orkan. Bèn esei na de dos kosnan ku ta forma un orkan ta bo mester tin un disturbio den atmósfera, anto bo mester tin un osean òf laman Karibe kalor. Ta p'esei solamente den e temporadanan ku bo tin olanan tropikal òf bo tin laman kayente, e dosnan ei bo mester tin. Ta p'esei temporada di orkan tambe bo ta mir'é ku e ta kuminsá for di ta tin añanan ta kuminsá for di meimei di mei, pero e ta kaba novèmber pasobra e laman atrobe ta bira mas fresku, ménos kalor. Anto esei ta e kos ku bo ta mira ora. Ya, ok. Señor Martis, nos a papia hopi di di kalentamentu global. I mi a tende bisa señor Martis awor ei ku nos tin un laman hopi mas kayente i ku ta fuera de lo normal, pero esei ta algu ku si mi ta sigui e kombersashon, aña pasá e tabata e tabata un tiki mas lat. Anto e aña aki a bin un tiki mas trempan. Loke ta bisa claramente cu e calentamiento global ta un hecho y cu e ta afecta nos na Corsou. Y di un manera of otro nos tin cu contribui pa evita cu e calentamiento global lo sigui exageradamente rapido afecta nos. Awo hopi hende ta bisa nos ta chikitu, ah kiko kiko mi ta hasi ku mi ta hasi tal kos of mi no ta hasi tal kos e no ta bai kambia, pero si nos tur ta aplika e mentalidat ei rònt mundu nada no ta nos no ta keda kla ku nada paso kada un di nos pa chikitu ku nos ta mi ta bisa nos no ta chikitu nos ta hopi grandi ta e grandesa di nos hende ta hasi e pais no e dimenshon di su teritorio pero kon nos por señor Martis interpreta e e e kalentamentu global i su posibel konsekuensia pa Kòrsou. Sí, ora e ta bon kos ku por bo menshoná ta ku aktualmente Kòrsou ta hasi hopi pa Evitá di produsí e CO2 ku nos ta papia di dje, ku ta kalentá e atmósfera, pasobra alrededor di 30 pa 40% ya na Kòrsou ta hasi uso di panelnan solar i tambe nos ta generá nos energia awor aki ku bientu. Bueno, esei ta sumamente bon ku nos ta trese esaki dilanti pasobra hopi pais e no nan no a yega dje leu ainda. Kmeni nos ku un pais chikitu ya nos ta hopi leu kaba ta mitigá e parti di kambio di klima. E parti di adaptashon, ora nos mira ku kiko ta e efektonan di kambio di klima nos ta papia awor di inundashon. Nos ta por papia tambe di orkannan ku ta bira mas intenso, tambe den Karibe, pero tambe nos ta papia di kalor. Anto e ora ei nos mester kuminsá wak ki nos por hasi den e áreanan ei. Anto eseinan nos mester kuminsá adaptá nos mes na e sistemanan. Primeramente nos mester adaptá nos infrastruktura pa asina nos por tin e komunidat bèk ku nos por hasi sierto kosnan. Mèrdia bo ta mira tambe ku mester bin un diskushon over di kon ta para ku e skolnan. So muchanan ta un di gruponan vulnerabel pa kalor, ku mester atendé esei, kon nos bai atendé esei den futuro. Anto esei ta kosnan ku mester pensa kon ta traha riba esekinan. Tambe nos grandinan na e lugarnan di, komo ta bisa, di sosiego, einan ta kaminda e ora tambe mester bin sierto medidanan kon pa bo yuda nos grandinan pa pasa dor di e temporada di kalor aki. Eseinan kosnan ku nos mester papia riba e parti di infrastruktura, pero tambe wak ku nos ta aliviá. Un di otro kosnan tambe ku hopi bia nos ta para ketu riba dje ku tin di aber ku kambio di klima ta nos kuminda. Nos ta importando hopi di nos kuminda, anto si algu pasa na e paisnan kaminda nos ta importá nos kuminda for di dje, por ehèmpel un kalamidat, un orkan pasa, no tin sufisiente produkshon pa nan por eksportá pa nos. Kende ounke nos tin sufisiente fondo pa kumpra, lo nos no por kumpra. I ta p'esei ta importante ori pa nos mes kuminsá desaroyá proyektonan pa nos mes por produsí nos kuminda. I kuminda mi ta nifiká mas bien ta e fruta ku bèrdura, eseinan nos mes por produsí. Nos por produsí aki na Kòrsou, anto esei tambe ta yuda ekonomia. Ke manera esei tambe ta algu ku kambio di klima no solamente e tin su retonan kuné, pero e tin hopi oportunidat pasobra nos na Kòrsou tambe nos tin hopi ekspertonan ku por duna un man tambe internashonal. Anto esei ta e kosnan ku nos ta hasi awor aki. Ya, ya. Bueno, mi semper a bisa ku nos nos ta kada aña i kada kambio di gobièrnu i kada kada empresa nobo ku ta bini, Semper nos tin e e expectativa cu a yega e momento cu nos a bay cuminsa produci cuminda, kisas no den su totalidad pa abastece 100% di e mercado, pero di un manera cu por e por ta un cuminsamento di un proceso di desaroyo di nos agricultura, pero lamentablemente e ta keda limita na un cantidad chikito. I ami ta mi ta pensa ku tin hopi di aber ku e maneho ku den e último temponan nos a duna na nos agrikultura. Pero mi no ke sali for dje tema, paso pero e dor ku e tin un relashon direkto, pasobra tambe un ekseso di awasero, por ehèmpel, un un orkan por kaba ku e tiki plantashon ku nos tin. Korekto. E ta bai ku tur kos. Anto si tin plantashon e ta bai kuné tambe. Pero biniendo bèk señor Martis riba e parti di di bia nos a papia e parti di e konsepto loke ta e horkan kon e ta forma i un tiki di loke e situashon aktual di klima por nifiká pa e temporada di horkan. Kon e kuminsamentu di akuerdo ku e nètwèrk kuminsá ku señor Martis ta forma parti di dje pa loke ta trata e organisashonnan ku ta monitor e área di Karibe pa pa horkan Kon e ta mustra n'e kuminsamentunan aki? Nos tabata tin un reunion na Panama kaminda vários di e direktornan di di Karibe a bini huntu, huntu ku Sentroamerika, Venezuela i Colombia, anto ku tambe Merka i Kanada. Pasobra esei ta e grupo ku nos ta traha den dje bou di ouspisio di Organisashon Mundial di Meteorologia. Anto einan nos a sinta kombersá di wak no solamente kon nos mester koordiná mas mihó, pero tambe kon nos ta bai traha riba komuniká ku e pueblonan di nos, ke mende na nivel nashonal. Anto semper bai nos ta trese ekspertonan ku ta bin duna nos un charla. Kiko ta e kosnan ku nos mester tene kuenta kuné i kon nos por sigui traha riba dje. Un di e kosnan ku semper ta importante ta pa papia over di dje ta kon e medionan sosial ta drenta den e informashonnan ofishal, anto ku ta trese un tiki di, kon bo por bisa, desekilibrio den informashon. Anto esei ta algu ku semper bai ta trese dilanti ku mester sigui duna mas tantu informashon for di e outoridatnan pa asina e pueblo general por sigui usa e informashon ofishal. Esei ta e kos ku nos ta purba hasi, semper bai di duna informashon mas ofishal posibel i tambe teniendo kuenta ku hopi biaha tin diferente servisio meteorológiko na otro ku tambe ta duna informashon, pero ora nos mester konkardá ku tur hende ta duna mesun tipo di informashon. Anto esei ta yuda ora ku ta krea mas konfiansa den e servisio meteorológiko. Pasobra esei ta algu sumamente importante si bo ke pa e pueblo, e habitante tuma un desishon, e mester tin konfiansa den e informashon ku e ta haña. Esei ta kaminda nos ta traha riba dje ora aki na Servisio Meteorológiko di Kòrsou tambe. Ya. Ami a sigui a lo largo di mi karera informando, for e momento ku mi a kuminsá traha den den media aki na Kòrsou, e trabou di Servisio Meteorológiko i mi ta sinti ku el a kana ku desaroyo i ku e posibilidatnan paso Tur instancia gubernamental ta depende di loke gobierno tin pa inverti, den tur sentido. Awo, tin biaha nos ta haci wega cu e pronosticonan. Nos ta cu si a avisa, cu si no a avisa, anto nos tur sa cu wer por cambia di un ora pa otro sin avisa. Pero semper nos ta tira e falta riba servicio di meteorologia. Con nos ta equipa awendia, señor Martis? Nos ta canando na e nivel cu nos mester ta, semper por miho, obviamente, pero nos por cumpli cu e tarea di pronostica y di y di duna un alerta oportuno pa nos comunidad ta consciente cu tin un fenomeno na caminda? Sigur cu si. Pasobra por ta mi por parti den dos pida. E prome pida ta ku nos tin bon ekipo. Mi por bisa asta ku despues ku nos a kumpra nos radar meteorológiko na 2015, nos tabata e prome den Karibe ku a bin ku un radar asina aki. I despues di nos alrededor di sku mi seis òf ocho pais a bini wak Kòrsou kon e ta hasié i nan tambe a kumpra e radar aki. Pasobra e ta un di e radarnan mas mihó mundialmente wor aki. Bueno, esei ya caba ta duna bo un, como ta bisa, un ale, no alegria, pero bo ta Un tranquilidad, sumi tranquilidad, si, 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 cu bo tin un Cu aparato nos ta bon cu proteha. bo ta bon proteha. Nos no solamente nos ta us'é pa Kòrsou, Aruba cu Boneiru, pero nos bisiña, Venezuela tambe ta haci uso di dje Ah, si? y tambe Colombia ta haci Ok, uso di ok, dje. Ke manera, ok. asina nos ta traha den Caribe, trahando cu bisiñanan. Si bo mester tal informashon, nos ta duna bo. Si nos mester tal informashon, abo ta duna mi. E parti di pronóstiko, tambe mi a mira ku tin sierto desaroyonan den dje pa duna e hende mas tantu informashon posibel. Un di e kosnan ku nos a bin repará si mundialmente, e mishon di un servisio meteorológiko ta pa protehá bida i propiedat. Kon nos ta hasié? Dor di duna informashon na e persona, e habitante, i e persona mester tuma akshon. Korekto. Anto einan nos a bin ripará ku si nos bai purba sigui invertí mas energia, mas fondonan mundial pa nos por sigui drecha e tempu di un alerta, anto e personanan no tuma akshon, nos mishon no a wòrdu kumplí. Tantu bal. Tantu bal. Anto ta p'esei aktualmente ta bisa nos mester evaluá si mester sigui traha riba nos pronóstikonan òf nos mester bai pone mas atenshon riba e parti di akshon. Nos por a mira por ehèmpel e parti di na komienso di mei na banda abou nos a hasi un enkuesta awor aki pa haña sa Kon hendenan a persibí e alerta? Kaminda ya kaba un siman promé ta bai bisando ku tene kuenta pa wikènt lo tin awaseru fuerte i posibel lo tin molèster. Ta te ora nos a saka e boletin alrededor di seis or mainta. El a wòrdu tumá na serio i asta nan ta bisa ku seis or mañana tabata muchu lat. Anto esei ta pone ora ku si e ta lat, kiko akshon bo a tuma e momento ei? Anto ora nos tende kon e hendenan a a informá nos, bisa nos, nan no a tuma niun akshon. Ke mende ora bo ta bisa, tin dos kos, nan ta bai huntu. Mi ta manda un informashon di Servisio Meteorológiko, pero sí mi ta spera ku bo tuma akshon pa protehá bo bida, bida di bo famia, bida di bo animalnan i tambe di bo kas. Esei ta e idea. E ta p'esei den e temporada di orkan einan nos enfoke ta. Nos ke pone mas atenshon di shonnan, tur hende, tur habitante kuminsá prepará. Kuminsá wak ki ta e kosnan ku bo mester hasi pa awa no drenta bo kas. Ta meskos ku un polis, no? Nos bo bisa nos mester tin tur kaminda polis, pero e polis ta pidi bo si ora bo sera bo porta di kas pone un lòk riba dje. No pasobra nos tin polis ta nifiká ku bo no mester pone lòk riba bo porta. Bo mes tambe ta responsabel pa bo propio seguridat na kas. Anto esei ta mesun kos yori, usando e mesun analogia, nos tur mester wak kon nos ta protehá nos bienesnan pa awa no drenta paden, pero tambe tur nos familiarnan i inkluyendo nos bestianan di kas. Kende esei ta importante pa nos kuminsá pone mas enfoke riba esei pa ora nos saka e aviso ya kaba tur hende por tuma e desishonnan mas rápido. I en bèrdat Tin momentu, spesialmente ora bo ta biba den trópiko, ku den instante kòrtiku bo por haña un kambio di wer drástiko. Ante esei, tur aña nos tambe ta bolbe diskutí atrobe den region, ta wak kon kada pais a atendé ku esei, pero ta importante pa informá ku ta importante pa bo ta prepará. Ya den un kaso di emergensia, un te ora ei bo mester bay sinta pensa kon pa mi solushoná sierto kosnan, pero ya kaba bo tin tur material. Meskos den kaso di kandela, ki nan ta pidi semper na kas pa bo tin un bus, un spuitbus, un kaminda den bo kas. No ta ora e kandela ta bay, bo ta mira kandela e ora ei bo mester bay pensa ki bo ta bay hasi. E ora ta paga un spuit e kandela. Pero esei ta e kosnan ku nos ta bay trese dilanti den e temporada aki di orkan den preparashon ta nifiká ban prepará for di awor aki. Ban hasi sierto kosnan ku nos por hasi. Anto eseinan ta inkluí kon mi ta protehá mi kas pa awa no drenta riba dje, kon mi ta protehá pa palu òf taki no kai riba mi kas, kon mi ta protehá pa proyektilnan no drenta mi kibra mi bentana. Eseinan ta e kosnan ku ta importante awor aki. Ok, ok. E ta algo ku bo mester hasiele ku tempu. No warda ku si bo ta tende un notisia ku tin algo na kaminda, e ora ei bo ta bai analisá. Por ta, si bo tin ku kumpra algo aserka ku bo no tin, ok. Pero si akaso, por ehèmpel, bo sa ku bo tin ku bo tin ku sera bentana, bo tin ku bo tin ku pone palu, loke sea, Bo mester sa ku e palo ei bo mester tene na kas. Korekto. Bo ta ward'é un kaminda, bo ta pa ora e temporada bini. Korekto. Pasobra si no bo ta haña bo den un situashon ku bo, sea, bo no tin kon e momento ei pa bo buska e loke bo tin mester, òf bo tin ku sali bai busk'é ku tur e konsekuensianan ku esei por trese kuné. Por lo tanto, shonnan, e e kos aki ta algu ku nos mester kuminsá hinka den nos kabes ku tempu ta kambiando. Loke a pasa na Bandabou, ken por a ferwagt ku un kos lo a bira asina erg manera a pasa na Bandabou? Si nos ta bai bek den tempu, Tormenta Tomas of ke el a keda komo Tormenta, señor Martis, no? Tormenta Tomas. Ami mes por bisa mi ta ta sintá aki bou wardando hende bin buska mi pasobra ta tin un hende ku ta tin mi auto. E persona a bai, mi ta wardando mi yama, ey unda bo a keda? Pasobra aparentemente awasero ta bai kai. Despues di dos ora mi tabata ku awa, mi a kasi mi auto a yena ku awa den un desaster total. Ku nunka mi pensa dos ora promé ku e lo bira un kos asina i nos sa tur e konsekuensianan ku Tomas a trese pa nos. Anto ta mensahenan, Covid tabata un mensahe pa rònt mundu ku tin kosnan por kambia di un ora pa otro i el a kambia mundu. Awendia nos ta bibando ku hopi eskema diferente despues di Covid. Ke men e tabata un un alerta pa nos shonnan. Mundu, ki dia nos por a pensa ku nos ta bai papia pasa den un pandemia? Ku tur e modernisashon ku tin, ku tur e vakunanan ku tin, ku tur e medikamentunan ku tin, nos tabata papia di tempu, mi ta kòrda na Venezuela nos tabata papia di la peste, el tiempo de la peste. Mi ta kere ku promé ku mi welo nan esei ta nos la peste. Awo la peste a bini bèk ku otro nòmber, ku un tiki mas sofistiká, pero ta mesun kos. Hopi hende a muri, etcetera, etcetera. Anto nos mester pensa ku tur loke nos ta papiando kinanan ta kosnan ku no ta dje difísil ei ku e por sosodé. Anto mi ta tin e oportunidat di bai San Martin tempu di orkan Hugo i e ta algu ku mi no ta desea niun hende pa pasa den loke mi a mira. Anto nos ta bisa semper, ai no, ai meteo semper ta saka un kos ku kiko nada no ta pasa tòg. Wèl, laga nos yama Dios danki i manera e propaganda di seguro ta bisa, Es preferible tenerlo y no necesitarlo que necesitarlo y no tenerlo. Ke men, ta bon pa nos prepará i si nada no ta pasa, perfecto. Sí. Pero nos no por biba ku e kuestion, ai no, no, al final nada no ta pasa, mi no ta bai hasi nada. Sí. Shona, nos sigo kumpli ku un mensahe ku permiso di nos invitado, señor Albert Martis. I ora ku nos bini bèk, nos ta bai kontinuá ku e kombersashon interesante aki riba loke nos mester tene kuenta kuné. Nos a papia un tiki di e konsekuensianan, pero kiko realmente nos tin ku hasi? Ya señor Martis a papia un parti kaba, pero tin e parti por ehèmpel na nivel di logístika, ya nos a kuminsá papia di loke bo mester tin na kas, pero shonnan e programa aki ta ku idea pa bo konsientisá. E último parti ku señor Martis a bisa ta masha importante, tantu bal nan ta saka un komunikado ku sufisiente antisipashon, tantu bal ku nos tin un radar ku por avisá ku sufisiente antisipashon, anto nos no ta tuma niun akshon i tòg e kos por yega i tuma nos di un manera desprevení, manera nan ta bisa. Laga nos kumpli ku algun anunsio, djes nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi ta bai dokter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega lap de met? Lap de met ta yega serka bo. Piu! Yam'e mudansa, verhuizing, moving, noem maar op. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Señora nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta pasando un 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 helikòpter view riba promé, durante i despues di un orkan. Kiko realmente nos tin ku hasi? Nos invitado señor Albert Martis ta direktor di nos servisio meteorológiko. Promé ku nos kontinuá nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a duna servisio durante mas ku 45 aña kaba pa asina no solamente yega na un nivel di eksperensia ku por duna bo un servisio konfiabel, ku ta nos nos bandera, e konfiabilidat den nos resultado, pero ademas di esei un servisio dinámiko, rápido, efisiente i konfiabel. I si akaso bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Nos ta bai ku un laboratorio te den bo kas. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa hasi kompras den un ambiente dushi, kompra na un preis favorabel, kompra di produktonan fresku. Nos departamento di fruta i berdura tin produktonan sumamente fresku i di kalidat. Nos panaderia i nos piskaderia, tambe nos karniseria masha bon surti tur. E parti panaderia nos tin. Pegá ku nos, nos panaderia Bon Biní, ku ta surtí ku masha hopi tipo di pan diferente na bo di akuerdo ku bo nesesidat i ku un kalidat inmenso. Pues, Bon Biní, e lugá ideal pa hasi kompras. Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas, sigur. Na nòmber tambe di Sambil, Shonan Sambil ke tu bai den su temporada aniversario, nuebe aña kaba a hasi ku Sambil a habri su portanan. Ken por a pensa? Ku e tempu lo a pasa asina lié, mi ta kòrda kla kla dia ku nan a kòrta sinta, ya nuebe aña a pasa i e kos di mas dushi ku Sambil a bira e lugá di reunion di nos famia di Kòrsou. Tur hende ta bai Sambil pa pasa bon, tur hende ta bai Sambil pa disfrutá di nos programashon ku nos ta realisá kada siman Pa asina nos por bai kompartí ku e famia di Sambil tur e eventonan ku nan ta buta pa nos komunidat, pero ademas e kantidat di negoshi ku markanan di prestigio i tur e área di nos feria di kuminda ku restorantnan delisioso ta warda bo den Sambil pa bo pasa e mihó rato den famia na Sambil, mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde ku ta full bezig ku e organisashon di un konferensia sumamente importante, konferensia internashonal de zonas frankas. Tur hende di Free Zone di rònt mundu lo reuní na Kòrsou pa luna di novèmber nei, ku no solamente hende di Free Zone pero mandatarionan, empresarionan, hende di rònt mundu lo bini Kòrsou pa asina tuma parti den un evento di deliberashon, diskushon, interkambio di ideanan i di posibilidatnan ku tin di aber ku e negoshi di Zona Franka ku sin duda ta un bon palanka di nos ekonomia. Curinde lo ta e anfitrion di e gran evento aki i tur informashon ta riba su website pa bo san tin informashon di loke ta bai sosede i di ke manera nos por partisipá. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a bek kombersando ku señor Martis. Señor Martis, e parti, bueno, ya nos a, e klasifikashon di e horkannan, e ta, e ta, e ta kon, kon ta midi e horkan? Di akuerdo ku su forsa, di akuerdo ku e magnitut di e daño, kon, kon, kon? Aktualmente ta usando e parti di kon, kon e bientu mas fuerte ku bo por eksperensiá na suela ta. Pa hasi esei tin un par di metodo, un di esun mas mihó konosí kaminda un avion ta bula alrededor di na un nivel di altura, anto e ta midi e bientunan einan i e ta laga tambe Nos ta yama e dropsondes, kende un sonda ta bai abou anto e ta midi e bientu ei ori. Anto asina ta kalkulá e bientu mas fuerte i ora bo haña sa e e forsa di e bientu ora nos ta kategorisá si ta un tormenta tropikal, un orkan kategoria unu te sinku e ora ei. Esei nos ta usa, dikon nos ta us'el? Pasobra bientu ta e parti mas feros pa un orkan ke por trese na un pais. E pero awendia si loke bo ta por mira si ku orkan tambe tin mas awa den dje. Ke nan ta kontené mas tantu awa, esei tambe ora ta pone ku ora awaseru kai akompañá ku e bientu fuerte ei e por trese hopi mas daño. P'esei ora bo mira e parti di daño bo ta mira ku infrastruktura ta wòrdu afektá dor di bientu, pero hopi biaha e hendenan ku ta fayesé ta a kousa di awa. Anto esei ta e parti eigenlijk ora ku mester tene kuenta kuné ku den kada pais sòru pa bo tin un plan kon bo ta evakuá hendenan ku ta por haña muchu awa. Por ehèmpel, nan ta biba den un área ku awa por subi asta dos te tres meter. Anto e ora ei bo ta bisa, oke, mester tin un plan pa evakuá e hendenan aki promé ku e orkan yega mes. Pas esei ta importante atrobe den e preparashon kon kada gobièrnu tambe ta prepará. Nos na Kòrsou tambe ta prepará den e sentido ei kaminda huntu ku den e tim di kalamidat ta mira tur e áreanan mas vulnerabel, anto kiko mester hasi ku e barionan ei e ora ei si sierto momento nos di Servisio Meteorológiko duna indikashon ku ta tal kategoria orkan ta. Anto esei ta e kosnan ku ta tuma lugá e ora ei. Ya, ya. E, e, ko ta bisa, e, e, loke nan ta yama e wowo di Sí. orkan, kiko ta? E wowo ta, um, en prinsipio ta, bo, o kaminda bo tin hopi bientu ta drai rònt di un área, parti meimei e ta bira, por ehèmpel, bientu no ta, no tin bientu einan, pero bo tin airu ku ta baha. E airu ku ta baha semper tur nubia ku tini ta desolvé su mes. Anto p'esei, ora bo wak e imágen for di un satélite, bo ta mira ku parti meimei kaminda e airu ta ba no tin nubia. Anto esei nos ta E yama ta manera un renchi. Sí, sí, korekto. E ta manera nos ta yama un donut. Eksakto, eksakto, eksakto. Esei ta un orkan e ora. Anto e partinan mas afó bo ta haña kaminda e bientunan fuerte ta e ora di e wowo, no? Di e wowo alrededor ora bo wak e informashon ku nos a risibí di temporada di Irma a pasa na Sint Maarten, e tabata mei ora kaminda no ta praktikamente no ta tin bientu. Anto mei ora ei ta sumamente peligroso pasobra tin hende ta kere ku e orkan a pasa. Pero despues di e mei ora ei e bientu ta bin mas fuerte atrobe. Anto esei ta e kos tambe ku mester tene kuenta kuné, si momentu ku Servisio Meteorológiko bisa ku e orkan ta serka nos anto bo kuminsá sinti e bientu, Keda paden te ora Servicio Meteorologico bolbe bisa bo cu ta, como ta bisa, no tin peliger cu bo por sali. Pasobra e momento cu e wowo ta riba bo ta casi mescos cu tur cos a pasa. Pero no ta asina. Mei ora so e ta. Anto p'esei ta importante pa cada hende tin nan radio portatil cu bateria pa sigui tur e mensahenan. Pasobra corectamente bo a bisa kico ta e cosnan cu nos mester haci. Den nos preparashon promé ku e sistema, durante i despues. Esekinan ta parti di durante. Durante bo ta haña ku tur komunikashon ta kai afó, koriente ta kai afó, ke men di ora bo ta den bo kas bo mester tene kuenta e ora ku no tin lus. Bo mester ta ya kaba protehá bo kas pa awa no drenta, anto e ora bo mester tin bo radio, Bo ta pone den radio di emergensia ku e frekuensia ku gobièrnu ta duna, anto einan bo mester sigui tur informashon. Hopi bientu lo keda hasi hopi zonido na bo kas, anto paulatinamente ora e orkan kaba pasa, e ora e zonido ta baha. Pero e kos importante ta no sali for e kas ainda te ora e mensahe sali bisa ok, awor ki si bo tin mag sali. Pasobra un di e kosnan tambe ku hopi hende ta lubida ta ku ora bo sali for di kas tin hopi kabel di koriente bentá den e awa abou. T'esei tambe nan a haña nan a mira na Merka tin hende tambe ta pasa e orkan bon pero nan no ta sobreviví ora nan sali pasobra e koriente ta. Tur eseinan bo mester tene kuenta kuné pa ora bo sali ku bo tin seguridat sufisiente pa bo sali. Anto esei ta kos ku nos mester tene kuenta kuné. Ya, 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 ya. E parti di e e e rekursonan ku nos mester tin. Tin bia nan ta papia di un kit, bo mester tin algu na kas ku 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 tur loke bo por tin mester. Kiko nos mester tene kuenta? Sí, promé ta importante mi mes a bai despues di Irma a Sint Maarten i kon e momentunan ei ta. E momentunan ei ku shete or di anochi manera solo baha, gobièrnu ta komo ta bisa curfew, ta pone toke de keda, toke de keda, ke e mester bai bèk. Ta nifiká ku no tin koriente, no tin internet, ke men di si bo ke kumpra algu no tin masha kos pa kumpra, ke men di esei ta e bista ku mi ke pa tur hende komprondé ku e ora ei esaki ta e konsekuensianan ora Tur kos ta ora e orkan kaba pasa, pero awor e kos ta bini, bo por bai supermarket. Kende p'esei ta importante promé ku esei sosodé, bo pone un par di kuminda di bleki, warda nan bon pa bo por kome un sinku, seis dia. Esei ta importante. Bo tur bo pertenensianan, por ehèmpel seguro, pasport, tur eseinan, sòru pa nan ta seku, kende eseinan tambe bo mester warda. Kende bo papelnan ofishal. Loke ta trata di sèn, ora bo sali pafó no tin internet ainda, ke men no por paga ku plèstik. Ke men di promé ku e sistema yega, bo mester tin un tiki sèn kèsh pa bo por usa durante siman ei. Ke men bo mester tin hopi alimentashon pa alrededor di un siman. Bo mester por bebe awa, korekto. Bueno, eseinan tambe ta tur e kosnan ku un mester tene kuenta kuné, pasobra nos akinan por ta ta yega habri kranchi, pero e awa ei ta bini for di un tanki riba un seru. E tanki di awa ei bon sa si el a sobreviví e pasashi di orkan si òf no. Si e no sobreviví, bo no tin awa. Ta p'esei bo mes tambe mester tin awa. Bende esei ta kosta awa, kuminda, anto ku lus bo mester tin. Anto es parti di sèn anto ku kuminda. Kende esei ta kosnan mas importante ku mester zòru p'e, pasobra tantu bal bo bai pone bo telefòn charge ku bo no tin koriente òf no tin internet, no tin telefòn, kende bo no por us'é. Anto esei ta kosnan. Anto ya, pa outo bo ta bisa. Gasolin tambe pa auto ta importante, ke men di zòrg pa bo tin bo tanki yen pa e por pasa un siman mas tambe. Pero esei ta e kosnan ku mester tene kuenta kuné ora bo mira ku hopi di e servisionan ei ta kai afó siguramente pa un siman. Anto ora abo mester tin algu e ora pa bo por pasa e siman ei. Korekto. Hende ku ta bebe remedi tambe, por ehèmpel, Tambe, si. remedi pa preshon, remedi. Si. Kende tur kos ku bo mester un siman di, komo ta bisa? Bo stock mester yen ku tur loke bo mester pa bo pasa un siman sin di bai sali bai afó. Ya, ya. E parti, señor Martis a papia di e parti di di despues di e horkan. Nos tin ku keda warda e notisianan òf ta algu ku riba nos mes nos por tin tambe un plan di akshon pa despues di e horkan? Pa sali, pa ta sigur, Servisio Meteorológiko ta emití E ora e un boletin kaminda ta boletin final ku ta bisa tur sistema pasa por ta tin un tiki awaseru ta keda kai pero si ku bo por kuminsa sali bai pafó wak ki daño tin afó e ora. Anto ora bo ta bai inspektá. Tambe ta importante trobe for di nos kombershonnan den regio no bai subi dak pa drecha nada e promé dia, pasobra bo no sa kon e konstrukshon a keda. No hasi eseinan pa no hasi daño na bo mes. Pero si bo mes mester por persibí e peliger si. Kiba e tipo di kosnan ei bo mester hasi pa no ku ta despues di orkan atrobe tin mas víktima ku no tin nada ber ku e orkan pero mas bien den e rekonstrukshon. Antes ei ta kosnan ku bo mester hasi i ami ta bisa semper Si un orkan mester bini mes, e bini den di di dia. Pasobra ora e kaba pasa te ainda tin un tiki solo bo por mira e daño. Pero si e pasa den anochi, bo mester warda te ora mainta habri pa bo wak kiko a sosode. Antes ei tambe hopi di e personanan na Sint Maarten ta papia over di esei. Ku hopi bia e kos ta ku despues di orkan, Ban wak kon e dia ta habri. Anto ora e dia habri, ora bo ta haña sa kon e dañonan ta. E realidatnan. Sí, korekto. Anto am e trobe mi ta bisa, bo tambe a bisa korektamente, nos tur ta kumpra un seguro di outo. Pero nos no ke eigenlijk ora nos ta koriendo outo nos haña nos den un aksidente pa nos por usa e seguro. Ku e mesun kos awor aki tambe Servisio Meteorológiko ta hopi bia ta bai un stap mas ariba di e risiko pa asina hopi hende por tuma hopi akshon, pero si nada no sosodé ami ta bisa keda sumamente kontentu ku nada no sosodé, no ta tin ningun daño personal, ningun daño di bo propiedat, pasobra esei ta e kosnan ku hopi hende no ta komprendé, pero ora bo wak imágennan, pero ora bo papia ku e personanan ku a pasa dor di un orkan, nan ta bisa bo eseki no ta un soño, e ta realidat e ta, anto te hende nan por komprendé. Ta tuma tempu pa nan komprendé ku e kos aki no tabata un soño. En realidat nan a pèrdè tur kos. Ke mende awor aki tambe nos a mira na banda abou, e ta realidat. Ora bo pèrdè kos, ta un realidat ta ku bo a pèrdè kos, bo mester bolbe kuminsá di nobo. Ke mende pues, tur hendenan ku ta bisa, Ay no, mi a prepará por nada. No, bo no a prepará por nada. Bo a prepará pa bo ta mas mihó prepará e siguiente biaha. Anto ojalá. Nunka orkan no Nunka bo pasa tin e mester pasó. di, sí, Sí. sí, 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 sí. Ami a, a, e experiencia ku mi ta tin na San Martin, tempo di Hugo, tabata algu espantoso. Mi ta bisa, a mi a hasi un entrevista di un famia den loke tabata su kas. Ja. Unicamente mosaico, e ta ta manera un, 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 un tablero di dam, di, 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 di chess, preto ku blanco, e mosaiconan un preto un blanco asina aki. E figura Unda e pochi wc tabata pegá, e figura unda tur e murayanan tabata ta, paso a bai ku tur kos. Úniko kos ku a keda ta e flur, poko pida waya ta sali si for e flur, e pida di pipanan ke kune, el a bai ku tur kos. Anto e señora meimei di e kos ei, na yoramentu ku su baby kargá, bo por imaginá bo e situashon di, i esei tabata e mesun situashon di un porsentahe masha grandi di e komunidat. Anto den e comentarionan aki nos no ke ta dramatico pero e ta un realidad. Sí. No, no, correcto. E, e ta parti di esencia pakico servicio meteorologico t'ey pa un pueblo, pa asina duna informacion y pa e hende actua riba e informacion ey. Pasobra nos no ke pa nos comunidad no ta bon, suficiente bon informa, caminda e ta bay core riesgo e ora ey di su bida. Anto nos ke pa protehá mas tantu bida posibel durante un evento asina. P'esei Servicio Meteorológiko ta manda tur informashon ku nos tini i tambe nos tin tur e kódigonan di koló ku nos ta usa pa asina duna e persona mas informashon ku e kos aki ta birando mas serio. Tum'é na tum'é na serio i aktua riba dje pa protehá bo bida. Pasobra hopi bia Tambe bo ta haña hende ta bisa, No, mi no a skucha e kos ki a sosodé ku mi. Mi no a skucha i no pensa, no, e kos ta pasa serka nos. Mi no a skucha. Anto esei ta e kaminda nos no ke pa nos mester tin e tipo di komentarionan aki despues. Mihó bo skucha, anto nada no sosodé ku bo keda sin skucha, despues bo haña bo den un problema muchu mas grandi. Korekto. Señor Martis, pa nos konkluí, e via di komunikashon, e website òf e Facebook page di boso tin algun algun punto di informashon kaminda hende por bai riba internet? Sigur ku si. Si, nos tin nos website di Servisio Meteorológiko. Riba dje no solamente bo ta haña tekstnan ku ta kada bia, kada seis ora ta wòrdu renobá, pero tambe nos tin imágen di satélite ku bo ta mira e sistemanan di wer, pero tambe bo ta mira e esun mas prinsipal ta imágen di radar. Kaminda bo ta mira e kolónan di kantidat di awaseru ku ta bin kai serka nos. Anto esei ta sumamente importante pa kada hende wak esei i siguié. Pasobra esei ta mihó ku nos mensahenan ku nos ta manda komo teksto. Tambe nos ta usa e página di social media, Facebook, kaminda bo ta haña tur informashon. Anto awendia tambe nos tin Telegram. Telegram tambe bai buska Servisio Meteorológiko riba dje, anto ora bo ta haña tur informashon ora nos saka nan tambe. Pasobra esei ta importante pa nos keda na altura ki ta pasando, pero tambe ta importante pa usa e informashonnan ofishal di Servisio Meteorológiko, pero ora e bira algu ku e orkan ta aserkando mas tantu, mas seka, ora nos ta bai hasi e konhunto ku e servisio di komunikashon di gobièrnu. Anto ora nos dos ta purba yega mas tantu posibel na e komunidat. Anto esei ta e parti ku ta importante i despues ora bira un tiki mas peliger oumentá, nos e ora ta bai telebishon, nos ta bai konferensia di prensa kaminda duna tur detayesnan, pero esei ta nifiká sigui prepará. Komunidat mi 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 por kansa di bisa ku no e no ta bai pa e solamente informashon ku bo risibí, pero bo mester aktua, kuminsá prepará. No te e momento ei ku nos kuminsá bai, por ehèmpel, den kódigo oraño, e ora ei, manera bo bisa korektamente, nos ta bai buska unda tin un tabla pa tapa mi bandera. No, awor aki kaba, si bo por kumpra tur den e luna di yüni, kumpra tres tabla, por ehèmpel, pa bo kamber, despues e siguiente luna bo kumpra tres, anto esaki nan ora e temporada pasa, bo ta warda nan, bo por usa nan e siguiente aña. Korekto. Bueno, esei ta importansia di preparashon. Kumpra kosnan ku por protehá bo kas i bo hendenan na kas. Perfekto. Señor Martis, un gratitut spesial pa su tempu, pa su presensia den nos programa un biaha mas. Nos ta apresia esei masha hopi mes i nos ta spera ku pa bosan tambe e informashon tabata di balor. No balotá tur loke nos a papia i tur kòrda ku e situashon di klima rònt mundu ta hasi ku nos ta mas vulnerabel pa motibu di loke señor Martis a bisa promé. Asina pues ku nos ta yama bo danki tambe pa e sintonia. Sigui tur e konsehonan aki i te na un próksimo oportunidat. Danki señor Martis pa su presensia. Ta un plaser i semper na òrdu den kualke otro momentu mi ta abrí pa bolbe bin den bo programa. Masha masha danki. Un plaser i felis anochi.